Qqaren di lemtel, win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. Bɣiɣ ad wen-id-awiɣ lemtel-agi ass-akini, imi yettuɣal-d akk i bnadem anda yebɣu yili di ddunit, kul yiwen tḍerru-yas-id temsalt am takini. Win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. Lmeɛna-s, ilaq ad tiliḍ di lweqt, ponctuel. Ilaq ur k-tettaǧǧa ara tmacint. Tamacint n zzher-ik, ma iɛedda-d zzher-ik, ur ilaq ara ad teǧǧeḍ. D taswiɛt anda ilaq ad teṭṭfeḍ. Donc, win yeččan, yečča, ma d wayeḍ, tarbut tekkes, lmeɛna-s, ilaq ad tbeddeḍ ɣer yiman-ik, ur k-ttaǧǧant ara tlufa. Ur ilaq ara teǧǧeḍ tilufa, ur ilaq ara k-ǧǧent tlufa. Wagi d lmeɛna-ines, lemtel akini, win yeččan yečča, ma d wayeḍ, tarbut tekkes. Anda diɣenni, tiswiɛin, llan kra ad ččen kullec, ineggura ulac acu ara ten-id-iṣiḥen. Tḍerru-d akka diɣenni, d ayef i ttawin lemtel akini, win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. Cfut-as mliḥ. Ilaq imi ara wen-id-teɣli l'occasion, ilaq ad tesɛum tamuɣli iṣeḥḥan. Mi ara wen-id-teɣli l'occasion bac akken ad trebḥem, ma teǧǧam rrbeḥ-nni iɛedda ɣef ičumar-nwen, ur tesɛiḍ d acu ara tcetkiḍ. Dayen, iruḥ, tamacint-nni truḥ. Diɣenni, imi ara d-teɣli l'occasion, ilaq ad d-tikkiḍ, ilaq ad truḥeḍ ad d-tikkiḍ. Ur tesɛiḍ ara tarewla. Ilaq ayen ilaqen fell-ak, ilaq ad tbeddeḍ ɣur-s. Wagi mi ttawin, win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. Axaṭer di ddunit ḍerrunt-d akka des occasions ɣef bnadem, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad ibeddel iman-is, ilaq ad iqabel tilufa, akken bɣunt ruḥent-d, ad yissin ad imeyyez. Wagi ttawin-t i umeyyez diɣenni, ad tissineḍ ad tmeyyzeḍ tilufa. Mačči kan herwel wexlaṣ. Ilaq ad tissineḍ taswiɛt anda ilaq ad tbeddeḍ ɣer yiman-ik, ad teččeḍ lḥeqq-ik, u ad d-tawiḍ lḥeqq-ik, neɣ izerfan-inek. D wakini i d lemtel, win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. Nniɣ-awen-id, aṭas n wid i d-iṭṭalaben, aṭas n wid i d-iṭṭalaben, qqaren-d ilaq ad aɣ-id-tesfehmeḍ d acu lemtul, imi ara d-tawiḍ lemtul, tiswiɛin ur ten-nefhem ara. Tura ma d taqbaylit, nessefhem-d amek, nenna-d belli lemtel deg-s, ad t-id-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, u ad t-id-ttɛawadeɣ daymen, lemtel tella deg-s tutlayt zeddigen, taqbaylit iṣeḥḥan, tella deg-s, yella deg-s ṣṣwab, ṣṣwab d ayen iṣeḥḥan diɣenni, d ṣṣwab, ulac tarewla deg-s. Donc, ɣef waya i bnan lemtul. S trumit, ẓriɣ ara ma ad ten-id-sfehmeɣ s trumit, ma yella l'équivalent-ines s trumit, win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. Ur d-ufiɣ ara un équivalent akka direct, donc c'est à vous de nous dire si je dois le traduire, ce proverbe, du kabyle vers le français. Littéralement, il veut dire celui, wallah ma ẓriɣ amek i zemreɣ ad t-id, twalam, taqbaylit d taqbaylit, tarumit d tarumit. Ur ẓriɣ amek i zemreɣ ad t-id-traduiɣ. Amer ad t-id-traduiɣ littéralement, akka nwiɣ ad t-id-awiɣ, ad tettaḍsam, ad tesseḍsay cwiya ddeɛwa. Ur twulem ara. Donc, ilaq ad d-naf l'équivalent-ines, umbeɛd ad awen-t-id-nexdem i ltagst-agi. Ha-t-an tura yiwen yesɛa amuṭu dakini, yettṣuni f iqerray-nneɣ, ad t-id-yehdu Rebbi. Les motos-akini, les motards-akini, ha-t-an sin warrac, amuṭu yettɛeggiḍ, ya Laṭif. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, dɣa ad awen-id-fkeɣ kra n ttṣawer. Ass-agi yeḥma lḥal, ass kamel dagini di Tizi Wezzu. Yeḥma lḥal mačči d kra. Ad awen-d-sekneɣ dɣa Tizi Wezzu, ha-tt-an, d tameddit n wass. D tameddit n wass, yeḥma lḥal, mačči d kra. Yeḥma lḥal, nniqal tebda tṣebḥit dagi di Tizi Wezzu, tebbuḥra lḥal ɣef lewhi n 4 n ṣṣbeḥ, yebbuḥra lḥal, yekkat-d ubeḥri d asemmaḍ, kulci iɛedda akken iwata di tṣebḥit, umbeɛd deg wass d iṭij qessiḥ, yernu diɣen yeḥma lḥal. Akka tettwalim timeɣriwin, timeɣriwin, atan les cortèges ttɛeddayen dagi tlemmast n temdint, ad sen-nini mebruk akkit i wid yuxmen, i wid zewǧen. Diɣenni ass-akini rran-d ɣef sixième, aṭas n wid irebḥen sixième, ad sen-nini mebruk fell-awen, félicitations, anda tebɣum tilim. Ula d nutni atan ad ttficṭin akkit akkagi tura, ttawin arrac, ad ferḥen arrac, tiqcicin. Voilà, ad sen-nini félicitations anda bɣun ilin, gar-asen les voisins dagini ɣur-neɣ di Kalitus. Ncallah d rrbeḥ ara yennernin deg iseggasen i d-iteddun, ad uɣalen ar BEM, BEM umbeɛd le bac, umbeɛd le bac la licence, neɣ doctorat, kul yiwen, ncallah, ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is. L'essentiel, win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. Ur ilaq ara ad ratin l'occasion, ilaq tarwa-nneɣ, arrac-nneɣ, teqcicin-nneɣ, ilaq ara ad stehzin. Leqraya d lɛali-s. Melmi yeɣra yiwen umbeɛd xas ulac lxedma, d ass-is ad d-yaf lxedma anda nniḍen, ama ad t-id-yaf ama i tmura n berra, ama i tmura n daxel, dagi, ama i tmurt n daxel, dagi i tmurt n Lezzayer. Donc, l'essentiel, tamacint n leqraya ur tt-sraṭiwet ara. Ad sen-nini akk i warrac-nneɣ d teqcicin-nneɣ irebḥen, ncallah, ur ttṛaṭin ara tamacint n leqraya, u ad rebḥen, mazal ad rebḥen s waṭas ɣer zdat. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawrat-ini, tamdint n Tizi Wezzu, ad wen-iniɣ ar tufat. Tettwalim-d ticcert ar deffir-agi i nɛelleq dagini, ticcert, ha-tt-an, ha-tt-an ticcert, nɛelleq-itt, xaṭer akka kra n wussan kullec ad yeɣlay. Dɣa win i d-iniɣ lqares, lqares, ifiɣ-nneɣ Ṭaleb Rabaḥ, lqares atan yettaɣlay. Yewweḍ ɣer 15, 22 alef i lkilu ass-akini, lweqt i yella 10, 8000 i lkilu, ass-akini yennerna, tennerna ssuma n lqares dagini di Tizi Wezzu. Ur neẓri anda nniḍen, ma tufam-d akka ssuma lɛali ɣrut-aɣ-id. Qqaren-ak d lɛali ad d-teṭṭfeḍ lqares, ad tgezmeḍ c'est des bouts akkagi, ad tegreḍ ɣer tqerɛunin n waman akkagi, umbeɛd ad tesseḍ lkas, lkas, nnan-ak yettsaɛad, yettɛawan bnadem bac ad yessufeɣ les toxines, ad yessufeɣ tassemt, ad yessufeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Donc, c'est l'occasion, ḥadrut, tzemrem ad tseyyem, nekk seyyaɣ-t ufiɣ fell-as, ffɣeɣ fell-as, yeɛni, seyyaɣ-t akkagi, aman n lqares, mačči, c'est pas un jus, mais akkagi. D acu kan, lqares yebda yettaɣlay. Ɣiwlet ad d-taɣem. Ɣiwlet ad d-taɣem, d akken ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu. Ha-tt-an. Ar tufat.